Фӕсивӕд фыдӕлты истори ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ куыд зонынц, уый сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Арӕзт дзы ӕрцыд интеллектуалон квест. Ӕппӕт фӕрстытӕ дӕр баст уыдысты Нарты кадджытимӕ. Студенттӕ сӕ хӕслӕвӕрдтӕ ӕхсызгонӕй сӕххӕст кодтой. Къӕпхӕны фӕрстытыл дӕр бӕстон ӕмӕ бӕлвырд ныхас, ӕрмӕст афтӕмӕй ис фӕуӕлахиз уӕвын. Фӕсивӕды ныхӕстӕм гӕсгӕ квесты руаджы кӕнынц ӕнгомдӕр. Уый тыххӕй мадзал нымайынц кӕрӕдзиуыл ӕнувыд кӕныны фӕрӕзыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ай фылдӕр бӕрӕгбон у квест дӕр нӕ, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр стӕм тынг хъӕлдзӕг. Мах ӕвдисӕм фыццаджыдӕр не гъдау ӕмӕ нӕ истори куыд зонӕм, уый. Дӕскъорды архайджытӕ сты алы факультеттӕй дӕр ӕмӕ сӕ сӕйраг хӕс ӕппӕт къӕпхӕнты ацӕуын. Нарты кадджыты сӕйраг циклтӕ, ирон ӕгъдӕуттӕ, кинонывтӕ ӕмӕ зарджытӕ базонын, истори ӕмӕ бӕстӕзонынадӕй цӕттӕдзинад равдисын, лабиринт ацӕуын. Бафӕлвӕрдтой, ирон бӕгӕны куыд фыцын хъӕуы, уый радзурын дӕр. Уӕдӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой фат ӕмӕ ӕрдынӕй дӕр. Разӕгъгӕ нӕхи афтӕ тынгдӕр нӕ цӕттӕ кодтам, фӕлӕ нӕм цы зонындзинӕдтӕ ис, уыдонӕй спайда кӕндзыстӕм. Ирон ӕгъдау, ирон истори иууылдӕр мах хъуамӕ ахуыр кӕнӕм, хъуамӕ зонӕм мах нӕ истори, не гъдӕуттӕ. Мадзал аразджытӕ университеты профцӕдис йӕ сӕйраг нысан ирон ӕгъдӕуттӕ парахат кӕнын ӕмӕ сыл фӕсивӕды ӕфтауын. Иууылдӕр афтӕ бадтыстӕм профкомы цыдӕр хуызы ӕмӕ дзырдтам науи проект у ӕмӕ фыстам проект ӕмӕ иууылдӕр хъуыды кодтой, сӕ хъуыдытӕ дзырдтой ӕмӕ афтӕ куыддӕр рауади ӕмӕ Нарты кадджытӕ цӕуылнӕ нӕ ӕмӕ уый тыххӕй ныффыстам проект. Кӕронбӕттӕнмӕ уӕлахиздзаутӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Калоты Дзерассӕ, Дзукъаты Эллада, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ.